ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Panalamatan tano so Allah subhanahu wa ta'ala ka di dn mapipinda so manga limo iyan rktano, manga oripn iyan. Pd sa limo iyan rktano na giyangkaya kiyatawfiqi niyan rktano imanto sa makatotona tano sangkaya mapiya a darpa. Sa aya bo a sabap a kiyatimo tano sii na babaya tano ko agama o Allah. Aya bo a sabap a kiyatimo tano sii na para sa di tano mandirogod so manga pandoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah na khapakay a mapd tano sangkoto a hadith a miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu baynahum illa nazalat alayhimus sakinah wa ghashiyathumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dhakarahumullahu fi man indah." Apiya giyanan bo i maparoli tano sangkaya kiyatimo tano sii na miyakalala dn a bantogan. Miyakalala dn a balas sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nazalat alayhimus sakinah. Kalilintad a poon ko Allah. Wa ghashiyathumur rahmah. Kilakolob rktano, insha Allah, o makapagikhlas kano so limo gagaw o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haffathumul malaikah, na plibtn siran pn o manga malaikat. Aw man isa na di siran mananalo ngano sii kakati so manga taw a di tano di plobaan, wa dhakarahumullahu fi man indah. Na go ipphagandisn siran o Allah ko manga malaikat sa langit. Allahu Akbar. Sii ko miyaona a liqa, kiyapakaplika tano sa boldod. Na aya oto a miyaaloy niyo a ilat o katharo iyo a kabaya iyo a pkaomanan tano sa manga ito a osayan. Na so makapantag ko aqidah. Makapantag ko tawhid, makapantag sii ko aya maana o lalag na kipapantagn tano ko manga taw a pmbinasa ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Ito i sabap, giyangkaya loks akn, loks tano, pakatatayaan tano, siyapn o Allah subhanahu wa ta'ala. Go pakandon iyan so omor iyan sangkaya doniya ka on mathay a di tano ron di kanggonai a manga bangsamoro. Na batabila ba on sii sangkaya iran on. Na pakambarakat o Allah so langon a pandoan iyan a pkhabotawanan iyan rktano a manga mbawataan iyan. Inipatoray niyan rakn a mapagosay akn angkaya kitab. Agi so kitab a inisorat akn, miyamakatlo ragon imanto, miyakadowa ragon. A bitowan akn sa ahlul bid'ah wal ahlul ahwa wal bid'ah wat ta'amulu ma'ahum fi daw'il hidayat al-Qur'aniyah. Kagiya tanto dn a mindakl so manga ahlul bid'ah. Na kailangan a ska a Muslim a komakadg ko kapit o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kasabotan ka o antonaa i okit a kipapantagn ka sangkaya manga taw, manga ahlul bid'ah. Aya sabap iyan na kagiya Muslim ka a maontol a isosogo rka o Allah subhanahu wa ta'ala so kaontol ka. Na o ba bn na isobra so manga galbk ka ko kipapantagn ka kiran. Ikadowa na kagiya Muslim ka a ipkhalk ka so Allah a di ngka kabaya o ba ka mapokas ko pandoan iyan ago so toroan o sogo iyan. Na kailangan a makadg ka o antonaa i pandoan o Allah a piyagosay niyan sii sangkanan a Qur'an makapantag sangkaya manga taw. Giyanan insha Allah subhanahu wa ta'ala i pmagosayn tano oman tano makatotona. Kaoto a miyaaloy a loks tano aya a mapasad tano angkanan a kitab. Na adn a diploma niyan, shahada niyan, a kiyapangadian ka so kitab, mapasad oto na sompatan tano sa salakaw a kitab. Aya di ron salakaw na giyangkoto a Kitabut Tawhid. Pitharo o manga ulama a da dn a lagid iyan a minisorat ko miyangaoona a timpo, ago sii ko miyangaori a timpo. Sa kapiya niyan a kitab, aya pphagosay on na so kabnar o Allah ko manga oripn iyan a giyoto so tawhid, ago so pkabinasa on a giyoto so pimbarang a manga kapanakoto. Aya dn a makapagosay rktano ron mambo na giyangkaya pakatataya tano a loks tano, balasan o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkoto a kitab a miyaaloy akn a pmagosayin tano na maito a kitab, lalabi 100 ka safha. Tinimotimo tano ron so langon a ayat makapantag sangkaya manga taw. Dowa-dowa ka fasl. Paganay a fasl na piyagosay ron so kiyapakarata o Allah ko manga taw a pphakasilay ko toroan o Allah. Ikadowa a fasl na antonaa i pandoan o Allah ko okit a kindolonaan iran, okit a kipapantag iran. So ahlul bid'ah, aya maana ahlul bid'ah na manga taw a dii nggalbk sa bid'ah. Al-bid'ah na jam'u bid'ah. Ahlul bid'ah, manga taw a dii nggalbk sa bid'ah. Da siran maaloy sa Qur'an. Da a miyaaloy sa Qur'an a ahlul bid'ah, odi na bid'ah, giraw man aya. Aya miyaaloy sa Qur'an na so ahlul ahwa, manga taw a aya pagonotan iyan na so baya a ginawa iran. Na giyanan i pkarayag tano sii pn a so manga ahlul bid'ah na siran dn so ahlul ahwa. Sa maoto na langon a ayat a kabatiya ka sa Qur'an makapantag ko ahlul ahwa, manga taw a aya pagonotan iran sii ko dii iran dii kapagintaw na baya a ginawa, na siran dn so manga ahlul bid'ah. Aya kalilid a kapkaaloy o ahlul ahwa sii sa Qur'an na igira a aya pagaloyin o Allah na giyangkoto a di katarima o manga taw ko toroan o Allah. Giyoto i kiyapakarangkom iyan a miyakasold dn so manga ahlul bid'ah. Igira a aya inaloy o Allah subhanahu wa ta'ala so manga mushrik, manga Yahudi, manga Kristiyan, na aya dn a pagaloyn iyan na so manga ngaran iran. Pitharo i Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, "Kana as-salafu yusammuna ahlal bid'ah ahlal ahwa." Pitharo a, so tig iyan, pitharo Ibn Taymiyyah rahimahullah, so tig iyan so manga salaf, manga sahaba ago so manga tabi'un, na aya ipmbtowan iran ko ahlul bid'ah na ahlul ahwa. Aya maana a ahwa na jam'u hawa, nafsu hawa. Manga baya a ginawa, ahwa. Ahlul ahwa na manga taw a aya iran pagonotan sii ko sakro kabintang iran na so nafsu hawa iran. Aya tig iyan a ipmbtowan o manga salaf sii ko ahlul bid'ah na ahlul ahwa. Fa innahum ala dalal. Sabap sa miyangadadadag siran. Wad dalalu mustalzimun lil hawa. So kadadagan so manga ahlul bid'ah na miyangadadadag siran, na bitowan siran sa ahlul ahwa, sabap sa so kadadagan na mustalzimun littiba'il hawa. Antonaa oto, mitotompok on a angkoto a kapangonoti ko baya a ginawa. Ino pkhadadag so taw ka sabap ko kapangonoti niyan ko baya a ginawa. Ka opama ka so taw na inggolalan iyan so pandoan o Allah, so pandoan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di niyan pangonotan so nafsu hawa iyan na di madadag. Lagid o kiyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa, "Taraktu fikum shay'aini lan tadillu ba'di ma tamassaktum bihima, kitabullahi wa sunnati." Initagak akn rkano a tig iyan so dowa a shay a di kano madadag ko oriyan akn taman sa titindgan iyo pn, kkpitan iyo pn. A giyoto so kitab o Allah subhanahu wa ta'ala ago so sunnat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa dn sa kapokasan o manosiya ka aya niyan pakasaonaan so saraga akal iyan, baya a ginawa niyan na miyatangkd iyan so kadadagan. Kama annal huda lazimun littiba'i sabilihi. Lagid mambo oto a tig iyan a so toroan o Allah subhanahu wa ta'ala na matotoyok o di kinggolalanan ko lalan a inigori so Allah subhanahu wa ta'ala. Pitharo i Ash-Shatibi rahimahullah, "Inna lafza ahlal ahwa wa ibarat ahlal bid'ah innama tutlaqu haqiqatan 'ala alladhina ibtada'uha wa qaddamu fiha shari'atal hawa." So tig iyan so ahlul ahwa ago so ahlul bid'ah na isa-isa bo anan a ipmbtowan anan a tig iyan ko manga taw a mimbabago sa kepit a piyakasaona iran sii ko manga bitikan o Allah subhanahu wa ta'ala. Piyakasaona iran so bitikan o baya ginawa iran ko manga bitikan o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala Ibnu Rajab Al-Hanbali rahimahullah, pitharo pn i Ibnu Rajab, "Wa kadhalikal bid'ah innama tansha'u min taqdimil hawa 'ala shara'." So tig iyan so manga bid'ah na aya tig iyan a kapkaadn iyan na poon ko kapphakasaonaa ko baya a ginawa sii ko manga bitikan o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa lihadha yusamma ahluha ahlal ahwa. Giyoto a tig iyan i sabap a so manga taw a dii nggalbk sa bid'ah na siran so manga ahlul ahwa, pmbtowan siran sa ahlul ahwa. Miyakadakdakl pn a manga katharo o manga ala ulama tano, giyanan dn i manggogonanao niyan. Aya maana o lalag na so manga ahlul ahwa na siran so ahlul bid'ah, na sadn sa pkhabatiya ka ayat sii sa Qur'an, ahlul ahwa makapantag sii ko nafsu hawa, na makasosold dn so manga taw a pagagalbk sa bid'ah. Iniza sii sa akin i Sheikh Abdul Aziz Al Sheikh, "Man hum ahlul ahwa?" Antaa tig iyan i pmbtowan sa ahlul ahwa? Tig iyan a ahlul ahwa, al-muradu bihim al-mukhalifuna lish-shara'. Aya tig iyan a pmbtowan sa ahlul ahwa na so siran oto a miyamanopak ko agama, miyamakasopak ko agama, al-munabidhuna lahu. Opama inilbd iran sa talikodan iran so agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Al-muqaddimuna ahwa'ahum ad-dalla 'ala shara'. A pakasasaonaan iran so manga baya a ginawa iran sii ko agama o Allah. Ahlu ahwa wa bid'ah wa du'atu dalal. Siran a tig iyan so ahlul ahwa ago ahlul bid'ah, manga taw a ipphnolon iran so kadadagan. Sii kini pn a Sheikh Nasir Al-Aql na piyatharo iyan a tig iyan a ahlul ahwa mustalahun yutlaqu ghaliban 'ala kulli man khalafa as-sunnata wal jama'ah. So tig iyan so ahlul ahwa na ngaran a aya tig iyan a ipmbto sii ko manga taw a somiyopak ko sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ago so kasasagorompong, somiyopak ko tindg o ahlus sunnah wal jamaah fi aslin aw akthar min usulid din, min al-firaqi kal khawarij wash shi'ati wal qadariyyati wal murji'ati wal mu'tazilati wal jahmiyyah wa ahlil kalam wat turuq as-sufiyyah aw al-afrad alladhina yakhrujuna 'anis sunnati wal jama'ah, fa ahlul ahwa hum ahlul iftiraq wal bid'ah. Miyatanto tano san a so dn so ahlul ahwa na siran so ahlul ahwa. Na kagiya kamaoto a miyatanto tano a aya ahlul ahwa na so manga ahlul bid'ah, na tangkda niyo sa ginawa niyo a so Allah subhanahu wa ta'ala na da niyan dn maaloy so hawa, nafsu hawa sa Qur'an inonta na piyakarata iyan. Giyanan i pamagosayn tano sangkai niyan mapoto ka oras, insha Allah subhanahu wa ta'ala. A pd sa kiyapakarata o Allah subhanahu wa ta'ala ko nafsu hawa na so kiyaaloya niyan on sa so ittiba'ul hawa yujibu dhulla wal khidlan. So kapangonoti o taw sii ko baya a ginawa niyan na pkhasabapan sa kapphakadampanasa on o Allah subhanahu wa ta'ala ago so dii on katawdi o Allah subhanahu wa ta'ala. Ipmbowang o Allah sii ko baya a ginawa niyan na di niyan dn siyapn, di niyan dn toroon. Aya mala na pphakadampanasa niyan sa doniya na sampay sa alongan a maori. Lagid angkoto a kiyaaloya on o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, "Watlu 'alayhim naba'alladhi ataynahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana minal ghawin, walaw shi'na larafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawah." Aya maana oto, "Watlu 'alayhim ya Muhammad." Panotolan ka kiran pn, batiyaan ka kiran pn, a tig o Allah, hay Muhammad, so totolan sii sa angkoto a mama, ataynahu ayatina. Samanaya na palaya kano ulama. So di rkano ulama na magaan dn maulama. Palaya kano dn di tontot sa ilmo o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kapantag iyan na palaya kano dn bigan o Allah subhanahu wa ta'ala sa ilmo. Palaya kano dn matao ko manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala na manonompang ko nda lagid iyo angkaini a ayat. Lagid tano a aya bigan o Allah sa ilmo ko agama. Watlu alaihim. Aya sabap a kiyapanotola rktano sii o Allah subhanahu wa ta'ala sangkaini a miyasowa a mama a bigan iyan sa ilmo, na on tano kapananggilai so miyanggolawla niyan. Watlu alaihim naba alladhi ataynahu ayatina, bigan ami, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, sa ilmo. Fansalakha minha, na liyowas iyan a angkoto a balk sa ilmo a piyakimbalk son o Allah subhanahu wa ta'ala. Insilakh, aya mbidaan o insalakha ago naza'a, na so naza'a na indaan iyan sa malbod a kiyaindaan iyan on. Na so insalakha na domdkt sa lawas iyan na kiyaka iyan on. Ka an iyan mipagiyawa na giyoto i siwa iyan. Ka aya miyatomo iyan na so baya a ginawa niyan. Akhlada ilal ard, aya miyatomo iyan na so kaoyagoyag sangkaini a doniya, parahiyasan ko doniya, wattaba'a hawahu, na go piyangonotan iyan so baya a ginawa niyan. Na antonaa i natija, antonaa i miyasowa iyan, fa atba'ahu shaytan, na pitondatonda o shaytan angkoto a mama. Fakana minal ghawin, na miyapd ko manga taw a miyangadadadag, miyamakasila, aya piyamakadampanas o Allah subhanahu wa ta'ala. Walaw shi'na la rafa'nahu biha, giyoto a tig iyan, giyoto a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, angkoto a mama na opama ka kabaya ami na iporo ami man so daradat iyan, nggolalan sa angkoto a ilmo a inibgay ami ron, ogaid na kagiya aya miyatomo iyan na so doniya ago so baya a ginawa niyan, na miyatondatonda o shaytan, na miyakadampanas sa doniya na sampay sa alongan a maori. Katawan tano a so taw a di magilmo na iporo o Allah so daradat iyan. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Igira a miyakanggay ron a gona angkoto a ilmo. Na go poon on di makanggay a gona angkoto a ilmo, ka miyatoon iyan so ilmo. Bigan o Allah, tiyawfiqan o Allah sa kasabotan iyan ko agama. Oriyan oto na tiyalikodan iyan ka aya miyatomo iyan na so baya a ginawa niyan ago so saraga a akal iyan. Na sii miyapd sa angkoto a manga taw a pitondatonda o shaytan, na miyapd sa tantara o Iblis. Pagkasabotn tano sa angkaini a ayat. Min hidayatil ayah. Tig iyan a, tadullul ayatu ala anna ar-rif'ata innama takunu bil ilm. Makanggogonanao angkoto a ayat a miyaaloy tano sa so kapakaporo o daradat, malagid i daradat sa doniya na daradat sa akhirat, na innama takunu bil ilm. Na aya bo a kakeparoli niyan na nggolalan sa ilmo an-nafi', a miyakanggay a gona. Alladhi awratha li sahibihi al-ihtida'a bi ayatillah, a miyanggonanao niyan so taw sii sa angkoto a okit a katoro iyan ko toroan o Allah, toro nggolalan ko manga ayat o Allah. Kama qala subhanahu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Dalla ala dhalika qawlu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, makanggogonanao sampn so katharo o Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, sangkanan a ayat a miyaaloy, tig iyan a, ay la rafa'ahu Allahu ta'ala bi'ilmihi. Amma intaha kalamuh. Amma man lam yanfa'hu ilmuhu bi ayatillah fa athara ittiba'a hawahu fala nasiba lahu minar rif'ah. Makanggogonanao oto sa so pman so manga taw a da on makanggay a gona sa so ilmo iran, da on makanggay a gona so toroan o Allah subhanahu wa ta'ala, ka aya miyatomo iyan na so baya a ginawa niyan na da dn a ba niyan bagian ko kaporo a daradat, kaporo i daradat sii sa doniya na labaw ron sii sa alongan a maori. Pd pn a manggogonanao angkoto a ayat. Tadullu kadhalik ala anna ittiba'al hawa wa ithar ash-shahawat wa maladhdhatil hayah ala ayatillahi subhanahu wa ta'ala yujibu li sahibihil khidhlan. Lagid mambo oto a manggogonanao niyan a so taw a aya pangonotan iyan na so baya a ginawa niyan ago pakasaonaan iyan so manga shahawat ago so parahiyasan ko doniya sii ko manga ayat o Allah, mas matomo iyan so manga, so shahwa niyan, baya a ginawa niyan, nafsu hawa iyan, a di so kabaya o Allah, na miyawajib sa ginawa niyan so khidhlan, so kibowangen on, Katodi ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha min a'zami mawani'ir rif'ah. A giyanan i pd a mala a pphakaalang sii ko kiporo o pangkatan o manosiya. Wa min akbari asbabi dhillah, ago pd ko miyamakalala a pkhasabapan sa kapakadampangan ko manosiya, kama qala Mujahid an qawlihi subhanahu, "Walaw shi'na la rafa'nahu biha." Aya tig iyan a maana niyan a tig o Mujahid na, "La dafa'na anhu." Di pinsaan ami skaniyan a tig o Allah a nggolalan ko ilmo iyan. Na kagiya da niyan kanggonai so ilmo iyan ka miyatomo iyan so kabaya o shaytan, na da di pinsaa o Allah, da siyapa o Allah, ka aya maana niyan na iniboang o Allah, iniboang o Allah sii ko baya a ginawa niyan, pithawdan iyan subhanahu wa ta'ala. Wa tadullu ma'al ayati allati qablaha ala anna mujarrad al-insilakh min ayati Allahi subhanahu wal i'rad anha sababun lil ghiwaya. Makanggogonan o pn angkoto a ayat a dowa a miyaaloy tano. Sompat oto a ayat a giya bo a katalikodi ngka ko manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala ko oriyan o kiyatokawi ngka on na sababun lil ghiwaya, kasabapan sa kadadag o manosiya. Wa yusayyiru sahibahu tabi'an lish shaytan. Ago khabaloy niyan so manosiya a paonot-onot ko shaytan. Yantahi ila amrihi fi ma'siyatillah wa mukhalafat, yantahi ila amrihi fi ma'siyatillah wa mukhalafati amrih. Wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Pd pn a mangogonan o angkoto a ayat na anna ar-rukuna ila ad-dunya wattiba'al hawa mutalaziman. Dalla ala dhalika iqtiranuhuma fi qawlihi subhanahu, "Walakinnahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa." So tig iyan, so kapangonoti ko baya a ginawa, ago so, aya maana o lalag na kababaya iyo a tanto o manosiya sii ko doniya na mutalaziman, di makapmblag. Ka ino nga pn kababayai so doniya di so akhirat, ka baya dn oto a ginawa. Na go poon aya pangonoti ngka na so baya a ginawa ngka na giyoto dn mambo. Aya maana o lalag na kinisomok ka sii sangkaini a doniya marsik. Wa kilahuma madhmumun fi kitabillah. Faman arada at-takhallusa min hawahu falyabta'id 'anid dunya wa maladhdhatiha. Na sa taw a kabaya iyan a mapgs iyan a ginawa niyan, sa taw a kabaya iyan a di niyan kapangonotan so baya a ginawa niyan, na pananggilai niyan so orarig ko doniya, pananggilai niyan so manga shahwa ko doniya, pananggilai niyan so parahiyasan ko doniya, di on pkhanggay a gona. Waliyurghim nafsahu bi ta'atillahi wa rasulih. Na pagsen iyan aki sa ginawa niyan so kapepengonoti niyan ko Allah, kapaparatiyaya niyan ko Allah ago so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, liyahsula lahu bidhalika ar-rif'ata fil manzila wash-sharaf wad-darajati wath-thawab. Ka on iyan maparoli so balas o Allah subhanahu wa ta'ala ago so kaporo a pangkatan. Pd pn a manggogonan a oniyan na tig iyan a, fiha dilala ala anna man lam tarfa'hu al-ayat wada'athu. Sadn sa taw a di makaporo a pangkatan iyan golalan ko ilmo ko agama na miyakadampanas dn. Kama thabata 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Inna Allaha yarfa'u bihadhal kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin." Giyangkaya a Qur'an a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a initoron rktano o Allah na pzabapan a isa, pzabapan a i o Allah sa kipeporo niyan ko pangkatan o sabaad, ago pzabapan o Allah subhanahu wa ta'ala sa kibaba o sabaad, kapepekadampanas o sabaad. Giyoto dn mambo i manggogonan o isa a hadith a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-Qur'anu hujjatun laka aw alaik." O di rka makatabang so Qur'an na aya rka miyakabinasa. Andamanaya i kapakabinasa niyan rka, na go poon pembatiyaan ka na di nga bo ipnggolalan so manga pandoan, manga toroan a papadalmen o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i sabap a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuhu." Khapakay man, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a giyangkoto a mama a pembatiyaan iyan so Qur'an na ba dn pkhamorkai o Qur'an. Pkhabatiya iyan sa Qur'an a Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa, na tig iyan a da katatagoan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Maonga na di so Allah subhanahu wa ta'ala. Pd pn a manggogonan a oniyan na angkoto a tig iyan a dilala ala anna ar-rif'ata fi ittiba'il haqqi wa itharihi. So kiporo o pangkatan na sii mapapadalm ko kinggolalanan odi na kaonoti ko bnar. Ago so kapakasaona on ko langon taman. Wa qasd mardatillah, sa aya hadap ka roo na on ka maparoli so babaya, kasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala. La fi ittiba'il hawa wa taqdimi. Kna ba sii mapapadalm so kiporo a pangkatan sii ko kapangonoti ko baya a ginawa. So baya a ginawa na apiya pn a miporo a pangkatan ka sa doniya sii ko di ngka kapangonoti ko baya a ginawa ngka, na tangkda ngka sa ginawa ngka sii sa alongan a maori na da a lawan ka a taw a miyakadampanas. Na giyangkoto a mama na bigan o Allah subhanahu wa ta'ala sa ilmo. Ka on miporo a pangkatan iyan, ogaid na tiyalikodan iyan oto. Ka aya pitomo iyan na so kapangonotn iyan ko baya a ginawa niyan, ko ago so manga waswas o shaytan. Go aya miyatomo iyan na so kaoyagoyag ko doniya. Ka an iyan anon masoat so pagtaw niyan, anon masoat so manga taw a mnidibtaw on, kna ba anon masoat so Allah subhanahu wa ta'ala. A isa pn a aya sakit a mapapadalm rktano mismo a kipagirangaran sa ilmo. Igira oto na adn a di ngka kerawan tero a kokoman o Allah subhanahu wa ta'ala ka kerarangitan ka i ama ka, kerarangitan ka i ina ka, kerarangitan ka i panogangan ka, kerarangitan ka i karoma ngka, na so manga pagari ngka, kerarangitan ka o madakl a taw. Oy, ino nga riyan a di tero, ka ba aya riyan a langon a taw na makowa nga ridoay ngka. Antaa sa di tano sokasoatan? So madakl a taw o so Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya ki langon a taw sa doniya na mipridoay ngka sa ramasoat rka so Allah subhanahu wa ta'ala, na giyanan i da a lawan iyan a kiyapagontok. Giya doniya na pagawaan ka bo. Asar a masigurado ngka masosoat rka so Allah subhanahu wa ta'ala na apiya mapita na mimboto a olo ngka. Ka da man a palagoyan ka sangkaini a doniya. Giyanan i titotito a Muslim. Na giyangkoto a taw, aya miyatomo iyan na so kapipiya ginawa o madakl a taw. Na tiyalikodan iyan so kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala na aya miyaonga o galbk iyan na giya kiyapakadampanas iyan, na kiyadidag iyan, kiyaawat iyan sa limo gagaw o Allah subhanahu wa ta'ala. A taman imanto na pkhabatiya sangkanan a Qur'an a kiyamorka iyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto so Bal'am a pd ko mbawataan o Bani Israil. Faman arada ar-ruqi wa rif'ata ash-sha'n fi ad-dunya wal akhirah, falyuqbil bi husnil qasdi ila kitabillah. Sa taw a kabaya iyan a tagompiya, go miporo so pangkatan iyan sii sangkaini a doniya, na labaw ron sa alongan a maori, falyuqbil bi husnil qasdi ila kitabillah. Na pananangoran aki sa mapiya a niyat sii ko kitab o Allah subhanahu wa ta'ala. Walya'tasim bima fihi minal huda, na go sii panarig ko nganin a mapapadalm on a toroan o Allah. Ma'al bu'di 'anil hawa, na go awatan iyan a ginawa niyan ko nafsu hawa iyan. Fa inna min sha'ni man utiya ayatillahi ta'ala an tartaqiya nafsuhu wa tartafi'a fi maraqil kamali darajatuhu lima fiha minal hidayati wal irshadi wadh dhikra. Qala subhanahu, "Inna hadhal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Pd pn a miyaaloy o Allah subhanahu wa ta'ala sa kiyapakarataan iyan ko nafsu hawa, kiyapakarataan iyan ko kapangonoti ko baya a ginawa na so kiniibarat iyan on ko aso. Miyaaloy ko rkano a sii ko miyangaona. Iniibarat iyan sii sangkoto a aso. Sompat angkoto a miyaaloy tano a ayat. A tig iyan a, "Walaw shi'na la rafa'nahu biha, walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawahu, famathaluhu kamathalil kalbi, in tahmil alayhi yalhath, aw tatrukhu yalhath, dhalika mathalul qawmil ladhina kadhdhabu bi ayatina." So kapangonoti ko baya a ginawa na giyoto dn i kiyapakambobog angka ko manga ayat o Allah. Angkaino, apiya ka di sambayang, apiya ka di powasa, apiya ka di tharoa so la ilaha illallah, amay ka sosopakn ka bo so kadaklan ko manga toroan o Allah, sosopakn ka bo so sabaad ko manga kokoman o Allah, na aya dn a mitotoro oto na miyapakambokag ka so Allah, ka aya miyatomo ka na so baya a ginawa ngka a inisapar o Allah subhanahu wa ta'ala sangkanan a Qur'an o ba nga di pangonoti. Na pd a inibaratan on o Allah sangkanan a manga taw a aya pakasasaonan iran na so baya a ginawa iran a giyangkoto a aso. A da a onaan iyan a marsik a binatang sii sangkaini a doniya. Marsik a di so baboy. Ba na miyabatiya iyo a hadith a pitharo o Nabi a basta kadilaan a baboy so pinggan iyo na o Nabi niyo. Sa makatlo, makapat, makalima. So aso na di dn kapakay a osarn so pagigimo a kiyadilaan iyan o di ka o Nabi sa makapito. Aya pagampaganay pagonagona, botol, lapot. Giyoto i taman a karsikiyan na sii kiran, ron iniibarat o Allah subhanahu wa ta'ala angkoto a manga taw a aya miyatomo iran sa so saraga a akal iran, baya a ginawa iran, a di so manga rarayag a tanda o Allah nago toroan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So manga taw, manga mushrik, manga langowan somosopak sa kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya inibaratan iran o Allah na manga binatang. Aya inibaratan iyan kiran na an'am. Na sii sa Qur'an na basta maaloy a an'am, na kena ba mbetowan so. Aya pembetowan sa an'am sii sa Qur'an, al-ibil, al-baqar, al-ghanam. Mapiya a binatang a kekan, kapenggona. Adi di man. Na san iniibarat o Allah so manga taw a somiyopak ko kabaya o Allah. Ulaika kal an'am bal hum adall. Na so manga Yahudi na aya inibaratan iyan kiran na himar. So himar pn na di ba dengkekan ogaid na di ba bo kanggonaan. Na giyangkaya manga taw a aya iran pakasasaonaan na so baya a ginawa iran, na aya inibaratan iran o Allah na aso. Famathaluhu kamathalil kalb in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Aya tig iyan a lagid iyan na giyangkoto a taw, giyangkoto a aso a malagid o bogawan ka sa di nga bogawan, malagid o dogawi sa di dogawan, na milolotad na dila iyan. Lalayon iyan matotoyo ka dila iyan. Na giyoto so taw a aya niyan miyatomo sa baya a ginawa niyan, osiyatn ka sa di nga osiyatan. Na da a bo pkayanggaygona ko manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala, wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Pd a mangogonaan o angkanan a ayat. Na tig iyan a fiha dilala ala anna ittiba'al hawa yahjizu sahibahu minal intifa'i bil ayat. Makanggogonaan o anan a tig iyan sa so kapangonoti ko baya a ginawa na pkaalangan iyan so taw ko kanggonai niyan ko manga ayat o Allah. Anda dn i kapakasaona angka ko baya a ginawa ngka sii ko ayat o Allah subhanahu wa ta'ala na biyota o Allah a poso ka. Tiyotopan o Allah a poso ka, ka giyoto i balas iyan, giyoto i siksa iyan sangkai a doniya. Na di ngka dn mailay so bnar taman sa pakataman, na di ngka dn kanggonaan so manga toroan a pkhabatiyar ka a pn ko manga katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid angkoto a so a tig iyan, alladhi yalhathu fi tardihi wa tarkihi. Malagid o bogawan ka sa di nga bogawan na minolotad na dila iyan. Na lagid mambo oto a madadadagd dn. Osiyatan ka sa di nga osiyatan. Pamagosayan ka sa di nga pamagosayan na madadadagd dn. Giyanan i mangogonaan o hadith a miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Inna Allaha ihtajaza tawbata an kulli sahibi bid'ah hatta yada'a bid'atahu." Langon a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a taw a dii nggalbk sa bid'ah na siyapngan on o Allah so lalan ko katawbat. Margn o ba niyan pkhatoon so lalan a ipthawbat iyan. Basta a taw a dii nggalbk sa bid'ah na di tawfiqan o Allah sa kapakatawbat iyan. Kna ba aya maana niyan na tawbat na di tarima o Allah so tawbat iyan. Ogaid na di niyan khatoon, di tawfiqan o Allah o ba makatawbat. Giyanan i sabap a miyakadladlag aki manga pagariya. O ba ka makatoon sa taw a minisomak dn ko bid'ah o ba niyan kaganati. Ka aya dn a kiyailay niyan on na bolawan a galbk. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Taw oto a pibarasan on o shaytan so marata a galbk iyan na aya kapkailay niyan on na mapiya. Pd pn a manggogonaan on iyan a tig iyan a, fiha dilala ala anna ittiba'al hawa yumitul qalb. So tig iyan so kapangonoti ko baya a ginawa na pkhapatay niyan so poso. Mapphakaitm iyan so poso. Na pkhadaan sa bali so poso. Di khaosar o kabaya o Allah a pagosaran on. Di soldan a paratiyaya. Ka tiyotopan o Allah. Angkaino, pitharo o Ibnu Jurayj, ini ba, pd oto sa manggogonaan o angkoto a kiniibarat on o Allah sii sangkoto a aso. Pitharo i Ibnu Jurayj rahimahullah, "Al-kalbu la fu'ada lahu." So aso na da a poso iyan. Kna ba aya maana a da poso iyan na bnar na o abri ngka ngaran a rarb iyan na da ba ngonggoto na poso. Ogaid na da bali o poso o aso, ka aya bo bali niyan na giya kapagaginawa niyan na mapapadalm on a napas. Da a poso a tig iyan o aso. In hamalta alayhi yalhath aw taraktahu yalhath. Mlagid o pakandokaw angka sa di nga pakandokaw na milalotad dn a dila iyan, giyoto kon i sabap. Mithla alladhi yatrukul huda. Lagid dn a tig iyan o taw a tiyalikodan iyan so toroan o Allah, ka aya pitomo iyan na so baya a ginawa niyan, la fuada lahu. Da mambo a poso iyan. Angkaino da poso iyan? Na kagiya miyatay so poso iyan, da bali o poso iyan ka miyatay. Piyakaitm o Allah, kiyotopan o Allah subhanahu wa ta'ala. Pitharo pn i Qatada, "Al-kafiru mayyitul fuad." So kafir na miyatay a poso iyan, mayyitul fuad. Kama mata fuadul kalb, sa lagid a kiyapatay angkoto a poso o aso. Ala kulli hal, sii ko langon a btad iyan. Fala tanfa'uhul ayat, na di on pkagayagona sangkoto a taw a mikapir, aya niyan pitomo so baya a ginawa niyan. La tanfa'uhul ayat, na di on pkagayagona so manga ayat o Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa kama qala alayhis salatu wassalam 'anil qulub, lagid angkoto a kiyaaloya o Nabi sallallahu alayhi wasallam ko manga poso. So tig o Nabi sallallahu alayhi wasallam, so manga poso o manosiya na dowa barang. Dowa barang. Agi so miyakatastas a hadith a piyanothol o Allah.